Kardot Nilimon Pipit Pinibirta Arjuponikha West Karbi Anglong Jakini Forest ke parlo panai bid office hai staff atum thengpi ke plak kanghu athengpi kene ponlong West Karbi Anglong Amri constituency ke parlo panai forest bid office in charge akimi hemari timung MR Borsing Teron MR Narvel Ingti Lapen panai afforestation range office staff MR Longbir Singh Tokbi MR Rahul Ingti MR Prodip Pator MR Mohori Rong Paratum Chelang Petpen Petrolling ke dam ahut aron repen Thengjang Thumati Pine Tree ke plak kanghu athengpi kene ponlong Labang swasai laki jakini range office arranger Vaisong terang ing nam raikom nangji pupen along patrolling dam nangji pupen damsi adim aklong anpali dampen pine tree kerot kanghu adim anpali damlu halada kapali dam ahut mesin pen kerot kanghu atum katjui amat neblong lidetlo bon sitami kerotang athengpi abang along kapatu athengpi aplak toktak lapen batam abang kibi pharoi sisose an thekpon longpen panai forest bid office in charge hemari timung office asai hem along an paliponlo labang swasai laki ranger Vaisong terang lapen panai bid office in charge hemari lapen hin staff atom cherok tokmati duty kache claim ajoksi keplak athengpi neponlong loputa panai bid office in charge pherang ke athengno thanpa chinipon ni tum la ranger ta bang patrolling dam thapuna toilo angkar ke tum long dam lo ranger di sono sinte ane la support nang litum hadak dimaklongan kile dun pen amuni tum han chitong amuni tum bang ke kad ruklo misin talong delo pa la theng pc themong chalo bandel an la so thing pi kwan bag duji nang litum theklong thengke ene doji 115 kg bag doji andi la penkili tum angsong eri effortson bank combine si mane patrolling dam lo mane dak bid office lagandar jakini range di anang litum gini abdami ko dagne litum ke hu la umru puni palirong hot hat atha an ko pia thing pi ne athing pi bangai pine tree di thengyang thu acha tangte la so putha ke non labang ko sonlon nang litum rat phan pachini ke labang ke pachini ke la sonlo mane munon pita la son claim pita si melo athemani la duty kurina ko kedam te ni ke nep cholo ke ban cholo ako muni phantrong te bandet po bar ke hil po hi harassment pi po direct hilo ari pathaina ko po tangte akiru piji ranger phanta churu lo mane patrolling dam yaktu ma tum duty kuri tu pisang pulo ya company tum so teng mese dam lo malong lo ini bangke apana angsong ere forson tum handa churu lo combine la tum tanta nang tum staff ko musi masih la tum tanang rap dum lo pasti cilang ter sini tum patrolling dam lo long dam lo tarmane nang litum la dak bid office jakini bid umpana bid office la pen umpana la afforestation range la sos department civil lo ta la so hin asai ki claim to mesi mane join lo di afforestation dak umpana heri effortson ni tumang normal lo normal bid office lo penang song bangke effortson range lo kan si mane combine lo antum pan hang lo bang tanang dun lo ni tumang staff ko masih hang damang kok lo masih harap dulu bang combine masih long an hor mobile long dam lo mate amuni tumang sen ne long le delo tatang te la solong pine pina nangli tum nan te hada kedam pen pipi hor mulo long dam gen tela ni tum kelong ke amuni takat ruklon ni tum thelo masih la misina pistonong par kelari nan paklang ima like ala bangke hala mesin piston lo an hala kidinglen bangke riti la mesin kar support a mesin long dam di bangki pondelo kar amuni tum takat rulo de Karbi Anglong along ka chongdat adim kadure lapen chongdat adim do pusitami anam kijum ajoyne pen angtan kangdat dam nangkok penta apor nang le lupulo tangte isi akisong chetong nang sonsi inut khiram ronghang pu abang pu apiswa so kereng nangji aphan pura Guwahati rong sopi along ka chongdat dam asai choklem dun lo sitami alang li ko pai kelang no pen ajok chewoi juilu Lakhakroy ke thomlang hin constituency ke parlo Dhon Singh Tobi arong amikar karlitang khelan ronghang asopo khiram ronghang alang li hem apiswa swatom aphan kachepang reng ponji aphan warsai kadore pen ajok alang li karlitang khiram ronghang abang sai jongje si alang li Guwahati Medical College along si sai chongdat dunlu
alangli jakhong poni phain kora play arni sitami ahema tumpen phone chingki longlang alangli thang aki sokyun e abi puta ahema soratum chingki che than pon longlang sitami alangli ko pai kelang no pen ajong jakhong poni phain kora pho arni adap apor malong alangli ko pi ko son pen lone ame ke jang pen apran damjui lo pusi ahema tum birta heno chelong rong ajok ahem atum manghu prongsi ahema tum mekri meklang pensi dolo apithu alangli tum kithitang abang arpum kache endam je aphan guwahati an barpon si kithitang abang arpum along an pale damlu sitami pherangke aphan lamre hing pen birta nangke palepon ateng pulotangte non postmortem aphan claim dam pon bomlang ladet si hem chewan longji pusi birta nang pachini lasi apran ke dam joi khiram rong khang alangli osumar pinso bang hini lapen achor aru patum aphan chepamote kanglu phuloni pen oroning tikathar Karbi Anglong news Akewai Young Star Fast Food akulat longki krolapen akewai ingtia tum prop tergrang langso ahithia long kangpupon Munit akaya long goreng awar sai awi pusitami isi kulat pentau reng un son sini jang Karbi Anglong lakhai si duar amla constituency ke parlo tum prop tergrang langso ahithi along non ovekimi longki krolapen akewai ingtia jakhong poni phai ingora play arni tum prop tergrang langso ahithi along fast food akulat akimi ingpupon Labang Sokulat Kangpupon along Kachetongdun, Jameson Timung Aru, KSS Central General Secretary Ramsing Tong Bipendanglo, Amri, Longri Asarmati Rong Asar, Rajen Teron, Hemari Hanse, Khonsing Rongpi, Hemari Tok Biatum Chetongdun. Lapen ladak tumprop, tergrang lang swahiti adung, tebok terai atumpen, lapuson ili so Karbi akhealong. Ake Japon theke misenlo lapen woreng awarsai long ledet pura choklem kle chodam tedet papidun thubong popusi ningje ponrintisi chetongdun an arada tumta alangli tum aphan lapusona sai ka choklem pon theke iliso Karbi aphan aprang ake Japon ang theklo pupen alangli tum bang hini aphan yerjume hang pipon mene pelo long kisko ko nilong tengah langsung hanserong lo tan dinang tum labang sok kulat mang kul pia ha hormusi nang tum ake jor pon na ta kai tum long pon ji la bang kaya chawmin long pon po pare rai long pon ji pen momo pen sabso pijo pen nele tum kama tha pona tengte ang ton tani radak ini chicken roll chicken burger sandwich hai item anta non frang income che jor pen ini bidi soi na bidun bomte nile tum matha sonta dak paklang monji bu sini tum bang ni alo matha pon ta non ke pini pen sini tum ke chenglo pen ama se pini bang ke la momo chao pen chicken pakora hai hui pen pini nile tum pang cheng pon lo long kisko ko nilong tengah langsung hanserong lo tan dinang tum labang sok kulat mang kul pia ha hormusi nang tum ake jor pon na ta kai tum long pon ji la bang kaya chawmin long pon po pare rai long pon ji pen momo pen sabso pijo pen nele tum kama tha pona tengte ang ton tami radak ini chicken roll chicken burger sandwich hai item anta non frang income che jor pen ini biji soi na pidun bomte nile tum matha sonta dak paklang monji bu sini tum bang ni alo matha pon sini tum ke chenglo pen ama se pini bang ke la momo chao pen chicken pakora hai hui dan ini nile tum pang cheng pon Manipur Kacharvo along Union Minister R.K. Ranjan Singh ahem puthot kateng kheng ponthu Manipur along ri arlo kheni angbong Kacharvo non puanta ke ham hirek aputhak Central along aseang tong Parliament ahem tun along lamthe ningje dunde det pura imphol rong supi arlo Union Minister ahem athengno along sarpimar atum armu chejengsi chesong damlu bang swahut ka chesong aratatum R.K. Ranjan Singh ahem un an arlong kapangjar piduponlu Jiklo Joni Aphan, Union Minister ahem non-pen, kateng kheng phongni tanglo. Lasi Manipur along non anta monsam anat kedo derek ajok halada kedo aradatum. Aning kipung pensi lapuson Union Minister ahem sitame, tengkheng ponangkok lopusi kachesong aradatum pen ningjepon. Lasi non amat bangso soluk sodak atomon bangsam seraksi monsam do serak nang popusi kehang pedopon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Jammu and Kashmir along Chiklo Joni Angbong bang inkoraisi ok chumpran kithi dolo pusi pangdakpon. Vosek la penja khongpo chiklo ki Jammu and Kashmir along ok chumpran atum apran ke damnai achiklo lo pusi manlo.
Vosik isi lapen jakhong po ingkoy an raikom sai khiatum ok chumpran atum aphan kakuruk kiton kache kompen bang ingkorai siatum apran damnang lopusik pangdapon lasinon ke bang je arnia pora hotsitami lapuson ok chumpran atum aphan kapavir pon bom nangji aphan ansosi kengkam chejor pon bom nangji lang pusi raikom sai khiatum pen chingbai pidupon News Desk Report Karbi Anglong News